киіз көпшік деген. Көпчік мына бар. Мына бар көпчік. Мынау сандық енді. Сандық. Мына бәрі менің мамамның тіккендері атыра. Енеміздің анасы тіккен. Арнап берген. Мынау енеміздің бізге арнап берген нәрсесі. Мынау 150 жылдық чылауыш. Eskide mınanı Kazaklar özümüzün apalarımız, ecelerimiz takkan bir kempir var eken, sonun çılavuş eken. Bizim enemiz aytıp oturатын sudan koylar ötpey koysa, mana çılavuşta alıp oplaydıp sallaganda koluna ustabıp, sonra bütün koyana sudan ağırlığı bırak ötüp ketedi eken. Sonun için enemizin arnap bizge bergeni, nan tak koy degeni. Sonun tak koyup jürüp